Basi bono umwanchwa oli utuligeretia sebiro ne byabono ana ira ndase meseye okumanya gwateka ase ebinyoro ali akoreka na ase ebinyoro bita storuete community bita storuete na ali arenda gwateka romambi na kumanyigoro yabo muragete iga batato basangerte ngombe bakayesaria barenga batato na kumanyigoro ke koronari gereti na chitinga karancho monyene asense moya nyatie kumoino garia aso muroyo mo asaretie mo liorocho muro muntu monne abeske baborere gusia ito sasa ante ngoira ya masemo oika ase skuru ya Kissy Boys. Kissy Boys by the way umranaro form 3 li muraria form 3 lero sai ya koranda some 2-3 minutes ago li muraria form 3 eliagenda ya ruania barimu mumroyo ni gache school very late grache school very late mwalimu mbole tirina ki nkyo ko report ya school rende rate mwagwenta goche school chinga kieci nechi igramo ngagenda obisi bamusamura mutenga aya agenda obisi ali mangana ituja kwanira ro muro yubu era yora oika bisi njibone na iko rege negwa mangana ayo kenake rwesimi na ikalenda ro kisuzguruga ko bana ndensa kenaika ro kumbu muro yo nige keraika bisi ali bali bachi kumuboli osomoro moyo o chago pambara mara bali mo babiroroche pambara no mwalimu ayo mu beta ryo yo murengaga bwe colleague mwalimu onde colleague kirare ngigabo chiko nyara kobaka komotoria gose komokonya nere onyora nyore kere kiaye nere ndo nyara kobaba ko mubwata yo ndo mubwata babwato muro irenda umwanafunzi yo form 3 umwanafunzi yo form 3 akotigira bali mubere chingo mabasacha ko basacha chinga kecho erena babatikira chingo machieme yo bali mabona babu atwa bairwa ase nsema yo bweni osasinya gitari ya ram chinga kibanya tukonyora ubwenya asinya gitari ya ram chinga kecho mwana wina babu aturende abori kunganki na kinki okotikira bali mchingo abali bako gosomya nkeko okora diskuru chaitoroche abana babaireka bebire abane babaireka bebire ngabali mnabo bako basomya abayibori nzakubekira abana baito tubasoma ichimbo chingiya tubatenga mubanda kwigwera abalimu aya nali anatokora kana sebinyoro nabagusi Global Radio bagusi AGR News Kenya egenda nsabu asepatino likira na subscribe nsabu ntikira comment yoro chabane babereka bebire nje bakondo ko mwana baba getutu Fidelis Omingo Mochoge nabagenda to kumanya asenchira yeye masemo ali agenda to kwateka ase ebinyoro obyaito.